Macalas rohanami di parpungata di bagasan minggu sadarion, boy hita marsaur, mamuji pasangapon goar itu hatta. Minggu sadarion, minggu spesial huirala kami, ala pertukaran mimbar kami, dohot amang paditata, amang paditata sonarin malayani di GKP jika Bandung, jala kami melayani di Huriatta, Buhita Marsaur, Marlas Noroha di Minggu Sadarion, di Gereja Reformanda, na tahaholongyon. Ito tutu amanginang songon naung takas nakin di tiktikon, kami padita bahapang si pasar ibu, inang di Jabu boru purba, di Paloming Hotu Hatta di Hamidat Danak, dua bawah, dua boru. Sonari sedang pendidikan manasida di Bandung. Denang pangitu boru hasibuan, inang simatua boru aritonang Raja Guguk. Haminunga lebih kurang 4 tahun melayani di kota Bandung. Jala sebelumnya kami sian sidikalang dairi. Song ni mah hulala amanginang songon part tidak nami manang na perkenalan nami tu hita. Lau pasikopon hatan itu hatta, lasenro hatta di parsarata di bagasan minggu sadarion, jamita di minggu na pasapulu waluho dong Trinitatis, dia nek do sian buku Pesalmin 124 ayat na parjulu sahat orodi ayat na pawaluhon. Songonom mahatan amanginang hujahama di hita saluhna. Hamole ateon marningot haluaon binahin ni debata. Edde hananakok sian si David out unang Jehovah madongan hita sa ima di dok Israel. Out unang Jehovah madongani hita uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngulu-ngulu hita buduton na ujui. Di panobo nirimas nasida dopak kita. Sai aupon ni akka batangaik do hita ujui. Sai na boluson ni batangaik kido to dita. Sai na boluson ni aka aik namar hasakido tongon todita ujui. Pinuji majahoba naso mangalehon hita si soroon niaka ngingi nasidai. Nunga malua toditai songon pidong, na malua sian sabil ni parsabil, nunga matos sabili jadi malua hita. Ianggo pangurupio di hita di bagasan goar ni Jahoba si topa langit dohotan on. Ido sahatna. Di hita saluhuna ruas ni horeng tu hatta. Bangso Israel amanginang sada bangso na sangat fanatik di agamana. Jadi song sada hasomalan di nasida di Panarubi adong do toluhali di bagasan sataon nasida ikon tuat tu doloksion manang da Jerusalem. Ala di haporesiai nasida do ido hutan ina badiai. Itu adalah kota Allah. Arani manang na dia pe hala Israel marserak manang na mangarato say berusaha do nasida lao borhat tu doloksion manang na tu Jerusalem lao beribadah
lau medok mau lihati, lau marsaur dohot debata, dohot dongan saha porsiaun. Ala ini boleh tajah amanginang sejan pesalmen 120, satu pesalmen 134, diguari mayamanginang pesalmen hananakok, manang na nyanyian ziarah, jala khusus pesalmen 124 tahun amanginang sangat menarik molo taparrohahon. Ima sada paridangion, sada pengakuan iman di bagasan ngoluni parpesalmen dalam haom memang Raja Daud alai gabi omma nagabi edde nagabi panidangion ni bangsa Israel di pada Narobi sepanjang masa jala omma nangyan nagabi panidangion nang dihita di bagasan sadarion. Dihita saluhna didok nakin di ayat na parjului doh na paduahon pola dua hali amanginang didok parpesalmeni. Aut unang Jahoba madongan hita. Hatau na manginang kebe songon sada pangaripuna doon mananda songon sada kesimpulan. Jika kalau Tuhan tidak berpihak kepada kita, apa yang terjadi? Oma sada pangirimangion, manang sada pangarajumion ni parpesalmen, di bagasa pardalaran ni ngolu nasida. Naung madalani ragam dalan na maul, ragam dalan na rahis, out unang Jahoba na madongani hita. Didok dia na mangihut, ra nunga boduton ni akka musutta hita, sayna aupon ni akka say ngolu-ngolu hita boduton na ujui. Kita akan ditelan hidup-hidup kalau bukan Tuhan yang memihak, bukan Tuhan yang menyertai kita. Aut unang Jahoba nama dongan hita, yang dapat pesalmen ini. Nunga mau pita, terus songon na jaupon aik amanginan. Aut unang Jahoba nama dongan hita, idok musia nakid dia nama ngihut. Banunga ikon haraton manang na hilhilon ni musutta hita. Ona mang saluhna sadago bardoon na patuduhon hagugoon ni musuh. Jala di sisin asing hagaleon ni parpesalmeni, hagaleon ni halak Israel. Alai debatado namar porang humokop nasida. Alai debatado nama jaga nasida. Debatado nama dongani nasida. Sehingga mana nasongot dia pe ragam di pardalanan ni ngolu nasida, boy nasida tol hasaha tutiki. Las omma amangnang huhilala nagabi panidangion pengakuan iman nang dihita saluhuna. Aut unang Jahoba madonganiaw. Dang boy hulalap sahat jongjongau di tikyon. Di tongat-tongat tadi ingananon. So nang hita saluhuna amanginang. Aut unang Jahoba nama dongani hamu. Ay mungkin do hamu marpungu marhahipasom marlasendoroha di bagasat tikyon. Kalau bukan Tuhan yang berpihak kepada kita, mungkinkah naposo bulung Jabor Tendik tadi bisa menyanyikan nyanyian yang indah seperti tadi? Tapi karena Tuhan selalu bersama, Tuhan selalu menyertai,
Tuhan selalu menjagai dan melindungi kita, maka kita ada sampai saat ini. Amin amanginang. Aut unang Jehovah na madongan hita tarlumobi di bagasan parsahiton. Sudah do hita kya marsahit amanginang ati. Ditikina marsahit hita ngarong pikirata tiki onna marana alama buah kita. Alaiba puji Tuhan, sehat do hita. Boleh hita kembali hipas. Jadi turpuhon amanginang manoso hita di bagasan mingguon asa di bagasan hiras neroha hita lau mamuji do pasangapon guar itu hatta. Gudang do pea juga di taraf-tarhon amanginang aut unang Jehovah nama dongan hita. Songi nang bangsa Israel molta bereng di bagasa perdalanan di ngulu nasida aut unang Jehovah nama dongani nasida dan mungkin nasida haru warsa Misir. Ai Jehovah do namar porang homokop nasida gabi di taluhon musuh nasida ima halak Misir marhite 10 tula. Aut unang Jehovah nama dongani nasida dan mungkin nasida mardala di Laut Rara, manang na manaripari ay Jordan. Ido amanginang pengakuan iman na toktong dibangun aka na tua-tua di hala Israel mardopon aka yanakonna. As toktong aka gelengna maruduk serep nyeroha. Tidak mengandalkan diri. Tidak menyatakan karena kekuatanku, karena kebolehanku, tetapi adalah karena Tuhan. Karena sesungguhnya sekali lagi, orang Israel itu lemah dibandingkan dengan kekuatan daripada musuh, tetapi yang kuat itu adalah Tuhan. Jehovah, ido manginang namar huaso, manang namar gugu. So ini masalah naya manginang, na kita selalu nai do rohaku marhi turpuk jami taon nang nya dohonota songo ne ni para pesalamano dia sere do ay dua naking out unang Jehovah madongani hita mulubo ya manginang tarokko joijo tu dirta sadiri out unang Jehovah na madongani au di dalan nama cemol na kudaleni dia ka akatiki arnang salku. Di nama perjuakon aka, yanakom misalnya ketika mereka butuh dalam biaya, kalau dihitung-hitung pemasukan dengan pengeluaran yang tidak jauh beda, bahkan mungkin yang minus tapi semua dicukupkan. Oma secara haprosiau namanginang. Selinai di bagasan udu doho serep neroha bangsa Israel mengakui aut unang Jehovah nama dongani au. Mau bahasa di sana di Alkitab ahidok. Jika lau bukan Tuhan yang memihak kepada kita. Jadi bahasa didongani. Kenapa Tuhan berpihak? Mendeking manangna menjaga, melindungi bangsona. Multajaha manginang di buku Nabadion. Itu do disi. Bagi Tuhan, bangsa Israel ataupun umat Tuhan itu seperti biji mata. Jadi biji mata. Biji mata itu adalah sesuatu yang sangat berharga manginang. Bahkan kita langsung refleksnya kita menjaga biji mata kita ini. Jadi kita tidak bisa membayangkan bagaimana berharganya orang yang percaya itu di hadapan Tuhan. Kemudian, mengapa Tuhan membela, madeking, menjaga bangsona, umatna, huriana, karena mereka adalah anak-anaknya. Itu di hatan itu hatta manginang. Kita adalah anak-anak Tuhan yang menjadi pewaris di dalam kerajaan sorga. Buhama rohatan orang amang tua kaya nak kota. Bah hata kasar namang nasala pe nak kotai. Anggur hata tetap dotusi. Manang nata
tabela manang na taudiho manang tajaga dui. Dikatakan lagi, karena bangsa Israel adalah hambanya. Buhama rohatu naposo kepada hambanya. Dikatakan lagi, dikatakan Tuhan Yesus, karena kamu adalah sahabatku, jikalau kamu melakukan apa yang telah kuperintahkan kepadamu. Aku mau beranggamanginang, alasan mengapa Tuhan membela, mengapa Tuhan menjaga, mengapa Tuhan mendeking, manang berpihak kepada umatnya. Sekali lagi, karena kasih karunia. Dan inilah yang harus kita syukuri. Om mahulala kotok tong lau si para tarata otta, nian anggosian hadiri otta, jojok dia tamereu itu bagasan dosa. Tetapi ketika kita mengingat akan kasih karunia Tuhan, maka kita mengasihi Tuhan, mencintai Tuhan, makalomoh debata, makasih holi debata, mengulau lobo roh yang debata, jalalaus ido amanginang, gabi di pasu-pasu debata mahita. Alam ido amanginang, mau tabereng di pada Nairobi, urok nakin, adong tolu hari raya, na perjolo rupani hari raya Paskah, na paduahon hari raya Pentakosta, hari raya 7 minggu, manang na nuayang idok may gotilon manang na panen, na patuluhon hari raya Parlape-lapean. Hatar itu hatta tunasida, mereka harus beribadah kepada Tuhan. Dan tidak hanya mengucapkan syukur dan nahola madok mauliate. Alai, idok amanginang di 5 Musa 10 ayat 10 B idok di si. Dan jadi rumar tangan muna rotu adupan ni debata. Kita tidak boleh datang ke hadirat Tuhan dengan tangan kosong. Lapatan na dang sai holan madok hata mauliate. Alai arong do digijang ni mauliate ahamai. Songon judul ni pesalamano namanginang ha mauliateon marningot haluaon binahen ni debata. Jadi digijang ni kaser no tebege songoni aw arong nian digijang ni hata mauliate idolao si pasahaton nami. Hapi arong do hape digijang ni hata mauliate. Aha manginan? Ha mauliate yon. Parbuhan nila sineroha. O kung nalamar parumad doon, tunang pinatorang niya magkatuwa pa rin nakin. Pesta, gotilon. Pesta, lasniroha. Jadi, lapatarinahon lasnirohatta. Di pakokopon itu hatta di bagasang ngulutta. Karena Allah itu adalah Allah yang peduli. Terlumobi di bagasang Tuhan Yesus Kristus. Tamamat tok kita madok moliate. Madhoti sudia ka kegiatan di bagasang lasniroha. Alai, dan nahola madok moliate, doh hita lao berpartisipasi. Doh hita lao manupahi. Ima natagwar nakin marhiti paddohan hamolateon. Hamolateon, kan itu judulnya hamolateon marningot haluaon binaen ni debata. Out unang Jehovah madongan hita. Titik-titik. On bagas dosa setong namang nang paddohanon. On masada pengakuan na perjolo. Ini seperti suatu proklamasi, pernyataan. Jika lau bukan Tuhan yang membela kita, yang berpihak kepada kita, jika lau bukan Tuhan yang berpihak kepada kita, apa yang terjadi? Tak lu si majolamangin. Out unang Jehovah madongan hita, ahama namasa di bagasang ulutta. Hulala ngarok kita naung salpon. Dak pajupang barahita sonnari. Itu kan? Out unang Jehovah na madongan hita, na manugunugu hita, na mangabik kita,
na mangopahita, na pamalupok kita siya nakasahita, na parmuru-muru na mantarihong ngulutta, nang huriatta huriah KBP, bahwa larang buhita mardame sonang saunari. Alai ala didongani, ala dijaga, ala Tuhan berpihak kepada kita. Kita bisa eksis, bisa sehat, bisa sampai saat ini amanginang. Hata kasarna marang nasongot dia pehita amanginang. Toktong doh hita di payhut-ihut. Toktong doh hita dihaholongi. Alani kita harus bangga sebenarnya dengan Tuhan kita. Jehovah. Ima debatani si Abraham, debatani si Ishak, debatani si Jakob, natasoba di bagasan Yesus Kristus. Nama itu berkuasa. Nama itu mempunyai suatu kekuatan, power. Lalu itu nagabe pengakuan yang kedua di bagasan bagian akhir tadi. Pangurupion dihita di bagasan goarni Jehovah. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Inilah yang menjadi pengakuan, yang menjadi suatu pernyataan. Dan ada lagunya ini. Cuma tadi saya melihat di Kidung Jemaat belum dibuat mungkin ya. Yang dibuat oleh, yang dikarang oleh Bonar Gultom ya. Ada mungkin pernah itu kita nyanyikan. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Ya tahu tori amang nang ede adalah di dalam nama Tuhan. Doh uduk nama rupanya amanginan. Jadi pangurupiota nasa sitong na ima marhite-hite goarni Jehovah. Itu sa sitong na. Dang margogo sa sitong na amanginan akka na deportibion. Akka sinadongan, arta jabatan, lau majagaho kita, lau mangaramoti todita, dang margogo amanginan. Alai Jehovah, ido anggo pangurupi di ngolutta. Alani marhite turpuk jami tadi bagas dari ona manginan. Minggu pasapronom dung pasapulaluho dung trinitatis di jauh hita. As toktong marlas neroha, toktong marulupulup, memuji pasangan pengguar itu hatta, alas setia di mana, lau marmudu-mudu, lau manariho kita. Dialah yang menjamin kehidupan kita. Sekali lagi di ayat 6 tadi dikatakan, pinuji ma Jehovah. Naung, paluaho kita. Sian akaragam ni hagugutan, dakatiki arnang salpu. Dahil imana amanginang harapatta, pakirimotta. Di dalam perjuangan kehidupan kita ke depan. Songod dia di bata na mangaramoti hita dakatiki arnang salpu. Songod ima di bata na mangaramoti hita, di nama dalani akka ari-ari di ngulu na lau si pasahaton itu hatta tu hita. Omma amanginang. Nama bakita ikom marlas neroha, jadi kon namar gugu di bagasan parnguluotta. Dungi. Gebetok tong mahita mamuji doh pasangapon goar ni debata. Amen martanyang mahita. Ale Jehovah debata amanami. Amanami situtudo ho Tuhan na hosobbahami di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma Tuhan. Hatam mamakuling hami di bagasan sadarion. Aut unakko tutu na mangaramoti hami. Nunga marmarang ulu nami. Nungam sahatami tu hamagoan. Alai alaho Tuhan na toktong mangaramoti. Majagai marmuru-muru ngulu nami. Tarabahi kami marlas neroha. Satu bagasan minggu sadarion.
alani hu hati dako kami Tuhan hodo pangurupi di bagasan ngulu nami. Di bagasan guarmu na badiai jupak kami ma Tuhan haluaon dohot hasonangan. Ali Tuhan martangyang dohami tuho napungon ruas ni huriam mananyakon bangso dohot negara na holongi hami. Republik Indonesia nang doho akka pamaretta homa Tuhan nama masu-masu na mangalehon habis suho dohot habis taran di sude akka panggonggomi nami sian pusat sahatu daerah asa marhasonanga bangso nami Tuhan mangula akka ulaon tarlumoy mamuji pasanga pengwarmu na badiai jaladong kebebasan lau beribadah tarlumobi di akana porsia di guarmu suak songoni ma Tuhan toktong do tanyak konon nami saluhukna akadongan nami na mengadupi ragam ni bencana baik bencana longsor, gunung berapi, banjir bandang, saluhukna Tuhan homa nama pargugoi homa nama ngapuri nasida jalaleho dihami habisuho Tuhan asa toktong hupergunaho kami akatiki lao mabahin nadenggan di lingkungan ningulu nami. Songni ma Tuhan nang martangyang dohami tuho manangyakon akadongan nami ruas ni huriam na di bagasan akka persahiton manang na proses pemulihan na adong di rumah sakit suak songni Tuhan nang di bagas nasida ala horo Tuhan paddaoni na sumurung pasupasum akka obat na pinangan ni akka ruas ni huriam ima ina namin nyonya El nenggolan inang boru sipayung ama namin naposom amang pandita Saud Sirait di bagasa pemulihan suaksoni Tuhan nang nyonya En Pajetan inang boru Sregar ama nami C Hutajulu nyonya I Dolok Sariu boru Lubat Tobing ama nami M Sihaan nyonya R S Hobing boru Pasaribu nyonya S Barani boru Manulang ama nami Julia Daniel Tobing ama nami R Dolok Saribu nyonya S Sinaga boru Tabba nyonya Sitorus boru Tabbun ina nami nyonya R Tapubolon boru Sitorus ama nami M Sibolon ama nami D Pakpahan ama nami A Manulang ama nami situa KM Panggabean ama nami situa L Purba ina kon nami Leander Tiago Lubatobing ina nami nyonya R Pajaitan boru Stopul ina nami nyonya R Huta Barat boru Sregar nyonya Sitorus boru Sirait ama nami situa O Marbun ama nami Peterlina Pitupulu suaksoni doho napasom ama nami Ka Situmorang asanggiat Tuhan tumibu nasida di bagasan akka hipason hipas pamatang nang tod di nasida lau mamuji pasangan pengguarmu nabadiai suaksoni ma Tuhan toktong do wanun nami tu bagasa tangamu mangido hami sian asin roham asahoma Tuhan na mangalehon akan penarsita ni ruas ni huriam tarlumubi akka anak doho boru ni huriam na manguluya ka parkarijoan akka sirokap ni toddi dohot akka di hagabeyon redo saluh ni Tuhan di rupamu na subba diai nang saluhna akka ruas ni huriam naso boy Tuhan huguari hami sian akka danak sekolah minggu tarlumubi yang aku nami Timothy Sibolun asa jamomu Tuhan pangabas manang pamanganna boy ibana makatai makuling doho dinggan lama muji pasangan pengguarmu nang akka aku nami remaja napasobulung parupuan akka ama nang akka na tua-tua nami lansia
Tok Tuhan pasatami nasida tu bagasat tangamu. Homa Tuhan nama masu-masu, nama pergugoi, nama ngaramoti nasida tarlumuwi, diaka pernguluan nasida siganupari. Toktong nasida mamuji do pasang pengguarmu na badiai. Nang akka parhadado ni huriam, lehonom tok Tuhan akka hasadau ni roha, semangat yang baru. Lao mamuji pasang pengguarmu. Atong jumolo ma Tuhan urasya kadosa panglason namin nagudangi. Asa tamaha me Tuhan di rupamu. Ului jalatangi huma Tuhan tangyang pangiduan nami, nahu sobahu kami di bagasang goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin.